Kabɔ fambul dɛn ɛn una kushɛ. Tide bak wi gladi fɔ tɔk to una. So plɛnti pan wi dɔn de aks wetin na prayvet ki, pɔblik ki, ɛn wetin na walɛt. So tide wi want una fɔ sidɔm saful, rilaks as wi de tek tɛm ɛksplen to una wetin na dɛn tin dɛn ya. So wetin na pɔblik ki? So a want yu fɔ imajin di pɔblik ki lɛk dis. Imajin yu os adrɛs, fɔ ɛgzampul, nɔmba 30 Regent Road, Lumley, ɔ I-Mart, ɔ Hill Station, fɔ ɛgzampul. Na yu os adrɛs na de. So plɛnti tɛm dɛn de we yu want fɔ ɔda sɔntin, mebi yu bay fud na basha, yu want dɛn fɔ kam lɛf am na yu os, yu de gi dɛn yu adrɛs bikɔs yu want fɔ mek dɛn kam lɛf di tin we yu dɔn bay na yu os. Nɔto so? So sem we so insay blɔkchen, yu pɔblik ki na di ki we dɛn go yuz fɔ ebul fɔ sɛn sɔntin to yu na di blɔkchen nɛtwɔk. So wi kin yuz am, lɛk fɔ ɛgzampul, if yu want fɔ sɛn mɔni to yu, na yu pɔblik ki na di pɔsin go tek fɔ ebul fɔ sɛn da mɔni de to yu. So wi dɔn tɔk bɔt wetin na pɔblik ki. Naw, lɛ wi tɔk bɔt wetin na prayvet ki. Ɛn fɔ du dis, wi go yuz di sem os ɛgzampul. Bɔt dis tɛm arawnd, imajin yu prayvet ki fɔ bi ki we yu go yuz fɔ opin yu domɔt. Nɔto ɔlman gɛt ki fɔ opin wi domɔt ɔ to wi os. Wetin mek? Bikɔs if wi gi pɔsin wi ki to wi os, i go opin wi domɔt ɛn gɛt aksɛs to di tin dɛn we dɛn de de, ɛn prɔbabli ivin tif dɛn tin dɛn de. Ɛn nɔto dan de wi want. So insay blɔkchen, yu prayvet ki na ki we yu go yuz fɔ aksɛs di tin dɛn we dɛn de insay yu walɛt. So wi nɔ go want ɛnibɔdi fɔ gɛt aksɛs to di tin dɛn we dɛn de insay da wi walɛt de. So jɔs naw wi mɛnshɔn walɛt. A no se yu go de tink, wetin na dis walɛt ya so we de tɔk bɔt? Wɛl, walɛt na tin we wi de yuz fɔ ebul fɔ manej wi pɔblik ɛn prayvet ki. Ɛn insay blɔkchen, yu walɛt na a tul ɔ sɔftwia we de yuz fɔ ebul fɔ kɔntrol tin dɛn lɛk yu mɔni, yu NFT, we wi go tɔk bɔt leta ɔn. Ɛn ɔlso yu walɛt, yu de yuz am fɔ ebul fɔ transfa ɛn ɔlso risiv mɔni. Ɛn pɔsin we gɛt walɛt go ebul fɔ yuz in yon walɛt fɔ transfa mɔni to yu ɔ NFT to yu we yu go ebul fɔ gɛt. Mɛmba se yu walɛt nɔ rili gɛt ɛnitin insay de. Di onli wok we i de du na fɔ stɔ yu prayvet ɛn yu pɔblik ki. So duya, mek shɔ se yu layk, kɔmɛnt ɛn shia dis vidio so dat plɛnti ɔda pipul dɛn go yɛri bɔt blɔkchen. Ɛn if yu ɔlso gɛt ɛni kwɛstyɔn ɔ ɛni ɔda tɔpik bɔt blɔkchen we yu want fɔ mek wi diskɔs nɛks wik ɔ ɔn Tɔsde, mek shɔ se yu lɛf di kɔmɛnt na ya so dat wi go no bɔt dat. Sote wi si bak Tɔsde. Baybay.